Udún mora tora de hoódde. Leká yiánor zoriya lagedde ín de asé Arkanor Mog mora ókkol. E mora hínor mutallek nizottú lekédde. Arkanor maze hoóde Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Arkanor maze manúic de asé nái fán ói giyói. Mane Arkanottú manúic fúrai giyé fán ói giyói. E Mog bagi e party zulumor zoriya. Óila cúrur gom zingor hotá ya, headline or hotá. Nizottú lekédde, military zalem hókumot adde Mog bagi e partyr zulumor zoriya ítara de asé dóri dóri bola zori, ítara de asé military gola. Mog bagir bútore Mog bagi dóri óre bola zori de asé maincóre, hás gorí Rohingya ókkolore dóri óre tarár military gola. Ar de asé, ar dhattú de asé zai zulum ókkol gorá, iín boddac gorí no fari, Rohingya ókkol hoóde Arkanottú hoóde neeliyóre Barmíkka dé. Sai, military adde Mog bagir zulumor zoriya Rohingya ókkol Barmíkka dé giyói. Buijjó né? Te ehón, ar moto nizottú lekédde, ehón hoóde Mog bagi e party ye bola zori hoóde ítara Mog bagi ókkole tarár military golar dóri óre maincóre zai zulum ókkol gore dóri loi zar goi. De asé endilla gair kanuni de asé, ítarattú de asé sañda ókkol tuler. Endilla fottí din goron, endilla goronor zoriya, endilla zulum ókkol goronor zoriya, Címpiyane hoódde, Címpiyane Polowar elakar de asé, Cíng ókkolor uore yó e zai zulum yián de asé cúru goijjé. Ki hoiyé de buijjó né? Foila to Rohingyare de asé military adde Mog bagi zulum gorí decóttu bair gorí felaiyé, zulum gorí, buijjó né? Te ehón Mog bagi e party ye ítara de asé bola zori, ó zendilla Rohingyare de asé ítara zulum goijjíl, e zulum yó de asé Arkanor de asé Mogor uore cúru goijjé. Ar Címpiyane Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Tará bola zori dóri dóri de asé Mog bagi de asé, ítara military golar bola zori de asé mara tara gorer, endilla sañda ókkol lor, endilla zai zulum ókkol de asé gorá cúru diyé hoçé, Címpiyane Polowar elakar maze, Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Buijjó né? Te endilla zulum goronor zoriya Arkanottú adde Címpiyanottú Cíng ókkol, Címpiyanottú de asé Cíng ókkol. Ar Arkanottú Mog ókkol. Buijjó né? Ar Rohingya ókkol, Daina hoóde Sangma ókkol, Sak hoóde Sak manúic, Sak Lumiyu, Mung hoóde Mung Lumiyu, Maramagiri hoóde Maramagiri, baade ar de asé Hindu ókkol. E koum zedún nam dóijje, iín bekkúnore hoóde endilla zai zulum ókkol hoóde e Mog bagi ókkole goronor zoriya, ítara hoóde family, family ókkol de asé decór bútottu hoóde mani dái zargói. Iínor zulum tóri no fari, decór bútottu zai zargói, hone zulum gorédde Mog bagi ókkole saiya. Toi nizottú hoódde abar, e Mog bagi iíne hoóde sañda ókkol luwa cúru diyé. Sañda gorá cúru diyé. Hoóde al zomin táile, al zominottú, endilla gór táile górottú, saikel ókkol táile saikelottu, endilla de asé, inzafu hoóde, thatthittú udda hoóde. Thatthittú udda, ítara de asé sañda ókkol gorér. Endilla Poluwar maze de asé, endilla goronor zoriya, Poluwattú Cíng ókkol hoóde dái daiyóre zargói. Ar dáite yó, dái zaibe, dáite yó hoóde ekzonottú 10 lokkó thiañ óite loi 28 lokkó thiañ foijjonto Mog bagi ókkol lor. Tará dhattú zulum gorér, baade zulum sói no fare, dáile giyó, dáibe cóto ítara de asé ekzonottú 10 lak óite 28 lak óite edún odún thiañ ókkol tarattú lor, en hoór. Te nizottú hoódde hondilla. Te Arkanor maze e Mog bagi ókkole ki koumore de asé cánti dilaibálla saádde, koumor torokki, Arkanor torokki goríbálla saádde, náki de asé Arkanottú de asé e koum manúic de asé insán fúraibálla bóli, felaibálla bóli, ítara ham ín gorédde hoóde endilla ekkán sual foida. En hoiré lekí di, buijjó né? Ki hotá hoitón saidde Rohingya ókkol? Borma hotá to ekkán de asé, word asé, သူတကာ ငါတလှည့်, သူတကာ ငါတလှည့်, tui motto, añí motto. Tolla eddin, Alla eddin, añárar hotá me hoódiri. Buzó né? Toi ehón yar age military adde Moge miliyóre Rohingyare zulum goijjé. Rohingya óilde komzur koum. Rohingya bodola loi no fare. Toi Rohingya loi no faille yó, Allar torfóttu inor uore aiyóre asmani gozob foijjé de, ya, ya. Hotá yián ede leikké de, buijjó né? Allar torfóttu ai inor uore gozob foijjé de. Mog bagi ókkole hoóde e ze zulum, zendilla zulum ókkol goré, yar age Rohingyare goijjíl de endilla hoóde. Bola zori dóri dóri military golar, sañda lor, dine óile mare dóri loi zar goi. E thatthittú do sañda lor hoóde. Al zominottú, górottú, endilla saikel táile saikelottú, hamma inda bou hoóde egiya thatti, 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 thattittú dó sañda lor hoóde. Dine faille dárgoi. Dái becco tó ende dái no farer. Buijjó né? Dái beccor maze ekzonottú 10 lak tiañ dóri tiañ diya foribó. 10 lak óite 20, 8 lak tiañ foijjonto diya foribó. Toi dái faribi, noóile dái no faribi. Buijjó né? Tóile iín buzá foredde, Rohingyare tará mili zuli zulum goijjíl de. Buijjó né? Jenosaid goijjé de. Iín Allar torfóttu tarár uore gozob aái foijjé de. Toi nizottú hoódde, Arkanor maze iín, e Mog bagi ókkol ki cánti dibálla gorédde, Arkanor torkilla gorédde, náki Arkanor zominottú maincóre fúrai feledde. Te Arkanor maze ehón manúic nái fán ói giyói. Eén hoódde, hotá buijjó né? Iín óiye de, e Buddhist inor uore Allar asmani gozob ókkol, ó Rohingya ókkol. Allar rahámottu háli no óiyo. Allar rahámottu háli no óiyo bazi ókkol. Añára Rohingya koum musolman. Allaye diyé de yián duniyar maze sobse boro niyamot. Añára musolman. Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére, nizor hókolla nizore goijjé de zulumolla. Añára zodi kucíc goille Allaye yiánor maze ham fura goríbo incállah biiznillah. Yiánor uore añára ekkin biccác. 24 News Group or de asé ekkán hóbor. Eçé te buzór, eçé, Bangali hotá hoór de asé, hás gorí Sittinga zuban hoódde, onora clip gulin bútore fúniba. Mamela yián óiye de, Bangladecór Koksbazar elakar Ramu hoódde, Ramur hínti de asé, Mog bagir uwézzum bóli, Mog bagir deres ókkol. Saiyé. Bangladecór Koksbazar elakar Ramur hínti Arkanor címa loi Mog bagir deres ókkol, Mog bagir asé uwézzum ókkol, 32 paket bóle. 32 paket óile dhoóñr dhoóñr paket ókkol. Ei trak furaiya, hoón trak de hoóra. Te iín, 32 paket Mog bagir uwézzum loi uddúa tin zon manúic fúañti dórat tuijjé bóli re Bangladecór midiyar torfóttu de asé, iín de asé, pablis goijjé de hóbor yián hoódde. Ó Rohingya ókkol, ebar buzó. Iín gaga Bangladeci né náki Rohingya, yián honó eçé kiliyar no goré. Añár kéyale címantor elaka maze zedún mamela yar age óiye, ar ódde dekír, eçé hámaká Bangladeci Bangali báiyain ó sáñt táke, añárar Rohingya báiyain ó sáñt táke. Rohingya iín ó Mog bagi, Mog bagi Rohingya ó. Mog bagi merhá Rohingya. Iín aññí fárai hoiddé no, malumat yián onora añára bekkúnottu asé. Ze duggún Mog bagire sáza mana der, hámaká Bangali báiyain ó asé, Rohingya Mog bagi ó asé muáti. Hás gorí kempottú beci asé. Beci dhoóñr afsusor hotá, wallahil azim. Ar beci dhoóñr gairotor hotá yó. Añára eçé Bangladecór maze thammuttu óile súnak gane eçé añára kéla háito aiccí de no. Eçé añára eçé hóor gorór maze zamai beraito aiccí de no to. Añárattú bekkúnottu kéyal gorá foribó. Mog ziínoré añára yá hámayet gorí, Mog bagi híine añáráre jenosaid goijjé de, jenosaid, jenosaidor maáni onora buzó goi. Jenosaid maáni ki? Jenosaid maáni mara háille maille jenosaid no. Iín ar bout dhilla, iín hoitó udda muckil. Buijjón, héndilla zulum gorí re Rohingyare thammuttu gorí diyé de aijja 8 bosór e Mog iíne. Buijjó né? Eçé añára hóor bari zamai beraito aiccí de no to. Duniyai eder añára hái hái edde asé, háiya nasom, soraiya fal hoó de, Gousul Azom Maij Bondal hoó de né? Añára endilla goille, iín añárar de asé Allar niyamotor de asé nacukur goijjé banaibó. Buijjó né? Allar nobi uddúa kuffar ókkol zulum bordac gorí no fari Mokkattú Modina Corif hijrot gorí re, Allar nobittú mone hoiyé de no. Nizor wotonore sári re Modinat dáibolla mone hoiyé de no. Buijjó né? Kuffar ókkol zulum bordac gorí no fari Allaye hoó de hijrot goró. Allar hukum loi re, Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina Corif hijrot gorí Modinattú tíyaiyóre, buijjó né? Modinattú táki Mokkare foto goijjé de. Ó musolman ókkol, ó Rohingya ókkol, añára hé nobir ummot. Añára hé nobir ummot. Zinis yián fura Rohingya no, fura duniyar musolmanor uore foroz. Hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol, añára de ende musolman dawa gorír. Din Islame ki hoiyé, híinore study gorí goi. Wokto ibár maze añárattú híinore study goríbolla basan. Internet or wokto báiyain. Honikkattú buzóile no fore. En duwa oñle ker guta maila matro fúnt gil, tuáñttu ziyán mone hoó yián lame gai. Buzí fare, hotá buijjó né? Oinno zuban no buzíle buzí de maze cúndor gorí buzáile ógoi. Añára eçé thammuttu óile kéla háito aiccí no to. Allaye añáráre yián niyamot diyé de yián buzó. Thambu óile thambu. Híyotta aiyóre Arkanore azad goríbar kéyal goró. Ettú ki ki dáibolla kéyal no goijjó. Dáibolla kéyal goríle tuñí nize yó toba óiba, tuáñr aiyér de nosol nosol toba óibo, tuáñr fura Rohingya koumor ekkán mustakbal asé de yiáno toba óibo. Yián kiyá raikké hotá buijjó né? Rohingya musolman de tola hoóidde. Buijjó né mor báiyain, añára ende musolman hoi dawa goille no óibo, añára din Islam dórmo mani de. Hoóñtte añár bafdada hoó de din Islam accíl de, endilla ói giyé añárattú mamela ba, kissá dilla ói giyé goi. Añár bafdada musolman hísabe añí musolman dawa gorí de endilla zagói, lekin musolmane ki hoiyé? Din Islame ki hoiyé? Allaye Allar nobire ki amor goijjé? Yián musolmanor uore, fura duniyar musolmanor uore yián ki? Yián añáráttu inor style gorí buzíyore e mozin añáráttu ham gorí za foribó. Bana musolman hoi dawa goillé no óibo. Din Islame ki hoiyé añáráttu yián style gorí, yián mozin za foribó. Wokto óiba, hás gorí ehón Rohingyar uore aiyér foñsí gaiba, yián buijjó né?